Aralia Muslim Para amchaini Tonuja Begum butharjakmani patimungo kwrwngjakrokno kwrak buj thumjaknani sanmungo tangsalo East Agartala Women Thanao deputation yapharkha amchaini bwrwirok. Tonuja Begumno butharnai Kaya Miyano phasi rwjaknani sanmung tisakha amchaini bwrwirok. Bihikno tanwi butharmani yagulo khaknwi khwlaiwi bego dawi Pratapgarh Subhaspali amchaini kaisa muitu bwlwngo phobwi rikha bwsai Kaya Miya. Aboni yagulo bwsai Kaya Miyano romkha police. Kaya Miyano rommani yagulo kok swngpinigwi police sawi mankha, Tonuja Begumno tanwi butharmani yagulo khaknwi khwlaiwi phobwi rikha hwnwi. Paithago pha sal sarigo Pratapgarh Subhaspali amchaini kaisa muitu bwlwngo phobjak mankha umor kasukya hamjwk Tonuja Begumni khaknwi khwlaijak mang kwthwi. Tonuja Begumni khaknwi khwlaijak mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. Tonuja Begum butharjakmani patimungo kwrwngjakrokno kwrak buj thumjaknani sanmungo tangsalo East Agartala Women Thanao deputation yapharkha amchaini bwrwirok. Abo hai kheno Tonuja Begumno butharnai Kaya Miyano phasi rwjaknani sanmung tisakha amchaini bwrwirok. এরকম যে হত্যাকারী, কৃতকারীদের আমরা কঠোর আইন চাই। যে আইনত এমন আইন দেওয়া হোক তাকে, যাতে জীবনে কোনো দিন সামনে এরকম কারো কোনো সন্তানরা এরকম কাজ না করে। তার ফলে তাকে আমরা ফাঁসি চাই, আমরা ফাঁসি চাই। তার ফাঁসি হলে আমরা এলাকাবাসী বা ত্রিপুরাবাসী আমরা সকলে আমরা শান্তি অনুভব করতে পারবো। নাবালিকা গৃহবধূর উপরে এভাবে অত্যাচার এই ত্রিপুরাতে আর কোনোদিন কারো যাতে করার সাহস না পায়। আমরা এরকম আইনত আমরা আইনের কাছে আমরা সাহায্য, আমরা ডেপুটেশনের লেগে এই ডেপুটেশনে যাতে সামনের দিকে আর কোনো ডেপুটেশন না দেওয়ান লাগে। আমরা এরকম স্টেপ নিয়ে আমরা আসছি। তারা যদি এরকম আমরা মনের যে ত্রিপুরাবাসী মহিলারা যারা আছে, মা বোনেরা যারা আছে, সকলে এখানে আসছে যে কঠোর বিচারের লেগে। এই বিচার যদি আমরা না পাই, আমরা অন্য উপর লেভেলে আমরা স্টেপ নিতে বাধ্য হব। এখন আপনারা চাইতেছেন কি? আমরা এখন চাইতেছি তার ফাঁসি হোক, কায়েম মিয়ার ফাঁসি হোক। তার ফাঁসি হলে আমরা এলাকা বা ত্রিপুরা, সারা ত্রিপুরাবাসী আমরা শান্তি হবে। তার জন্য আমরা সকলে আমরা শান্তি কামনা করতে পারবো। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.